avant de plonger dans cette histoire incroyable, pensez à vous abonner à la chaîne et à activer la cloche. Ici, chaque récit a quelque chose à dire, et vous ne voudrez pas en manquer un seul. Le soleil déclinait à l'horizon, projetant une lumière dorée sur les jardins luxuriants du domaine Langford. Des bouquets blancs et roses étaient disposés avec une précision presque maniaque, et l'air était empli de rires cristallins et de murmures polis. Au milieu de cette élégance, Ethan Blackwell, millionnaire au regard perçant et à l'allure impeccable, ajustait sa cravate avec un calme apparent. Pourtant, sous cette façade, une tension sourde le parcourait. Il allait revoir Vanessa Langford, son ex-fiancée, celle avec qui il avait partagé des années de rêves brisés et de promesses trahies. À ses côtés, Sophia Carter, sa petite amie depuis quelques mois, marchait d'un pas mesuré. Elle était belle à couper le souffle, mais son cœur battait à tout rompre. Elle savait ce que ce rendez-vous représentait, un test de patience, de confiance, et peut-être un piège subtil. Ses yeux sombres balayaient les invités, chacun d'eux l'évaluant silencieusement. Elle sentait déjà les chuchotements derrière son dos, et son instinct lui criait de rester sur ses gardes. Ethan prit sa main avec une fermeté rassurante. « Ne t'inquiète pas, Sophia. Je suis avec toi. » Elle acquiesça, mais son sourire était tendu, presque fragile. Elle savait qu'entrer dans ce monde de faux-semblants et d'élégance glaciale ne serait pas facile. À l'intérieur, la salle de réception brillait de mille feux. Les invités vêtus de robes de soirée et de costumes sur mesure discutaient, riaient, et lançaient des regards calculés. Vanessa, vêtue d'une robe ivoire qui épousait chaque courbe de son corps, accueillait les convives avec une grâce qui n'appartenait qu'à elle. Ses yeux croisèrent ceux d'Ethan. Un sourire subtil, presque cruel, naquit sur ses lèvres. C'était un sourire qui disait « Tu pensais pouvoir m'oublier ?» Sophia sentit son estomac se nouer. Elle serra la main d'Ethan un peu plus fort. Elle voyait les flashs de souvenirs d'Ethan avec Vanessa, les soirées, les promesses, les disputes, tout ce passé qu'elle n'avait pas vécu, mais qui pesait maintenant sur elle. Elle devait se tenir droite, montrer qu'elle n'était pas intimidée. Elle devait être plus qu'une compagne, elle devait être un rempart contre ce fantôme du passé. Et puis, comme pour annoncer le début de cette soirée de tension et de confrontation, un rire cristallin retentit derrière eux. Vanessa venait de prononcer le nom d'Ethan à voix haute, avec ce ton doux amer qui trahissait à la fois le charme et l'arrogance. Tous les regards se tournèrent vers lui et Sophia. À cet instant précis, Sophia sut que ce mariage ne serait pas seulement une célébration, ce serait un champ de bataille invisible, où chaque sourire et chaque geste auraient une signification. Le domaine entier semblait retenir son souffle. La scène était prête, les acteurs également. Et personne, pas même Ethan, ne pouvait imaginer ce que la soirée leur réserverait. Sophia sentit ses talons s'enfoncer légèrement dans le tapis moelleux de la salle de réception. Chaque pas lui semblait mesurer la distance entre elle et Vanessa, et chaque murmure des invités était comme un petit coup porté à sa confiance. Ethan, à ses côtés, avançait avec une assurance naturelle, saluant des connaissances et des anciens collègues, mais il gardait son regard discret sur Sophia, prêt à intervenir à tout moment. Vanessa, de son côté, flottait presque au milieu de la pièce comme une reine incontestée de ce petit royaume doré. Ses yeux brillants se posaient sur Sophia avec un mélange de curiosité et de défi. Elle fit mine de sourire, mais Sophia sentit l'intention derrière ce geste. « Je vais te tester. Je vais voir si tu es digne de lui. » Le premier test arriva plus vite qu'elle ne l'avait anticipé. Une serveuse renversa accidentellement un verre de vin rouge juste à côté de Sophia. Les convives esquissèrent un sourire gêné, et quelques regards curieux se tournèrent vers elle. Avant même qu'elle puisse réagir, Vanessa s'approcha, posant une main légère sur son bras et murmurant. « Oh, ne vous inquiétez pas, certaines introductions sont toujours un peu maladroites. » Sophia sentit une chaleur monter à ses joues. Elle pouvait soit fuir derrière son sourire poli, soit répondre avec calme et assurance. Elle choisit la seconde option. « Merci, je gère très bien, ne vous en faites pas. » Un murmure parcourut la salle. Vanessa sourit, cette fois un peu moins sûre d'elle. Ethan posa une main sur le bas du dos de Sophia, lui donnant un soutien silencieux, et murmura. « Tu es parfaite. » Le dîner commença, et les convives prirent place. Les conversations se firent plus animées, et bientôt, un ancien ami commun, Lucas,
prit la parole pour un toast improvisé. Il évoqua une anecdote sur Ethan et Vanessa, un souvenir ancien où Ethan avait fait une promesse qu'il n'avait pas tenue. Les yeux de Sophia se remplirent de colère contenue, voilà l'un des pièges classiques, tenter de la déstabiliser en ramenant le passé à la surface. Mais Sophia ne se laissa pas intimider. Quand Lucas eut fini, elle se leva doucement, laissant son verre à moitié rempli sur la table. Sa voix était claire, douce, mais ferme. Chers invités, je sais que les souvenirs d'Ethan et Vanessa sont nombreux. Mais permettez-moi de partager une vérité, j'ai vu Ethan dans des moments où personne d'autre ne le voyait, et il a toujours fait preuve de courage et de loyauté. Je suis fière de marcher à ses côtés aujourd'hui. Un silence respectueux tomba sur la salle. Les regards qui étaient critiques se transformèrent en étonnement et en admiration. Ethan sentit son cœur se gonfler de fierté et d'amour pour Sophia. Vanessa, elle, sentit son sourire se figer un instant. Ce qu'elle pensait être une soirée facile pour rappeler à tous son passé avec Ethan était en train de se retourner contre elle. Mais le plus important était que Sophia venait de gagner quelque chose de précieux, le respect silencieux des invités et la certitude qu'elle pouvait affronter ce fantôme du passé sans se briser. La soirée ne faisait que commencer, et déjà, elle avait prouvé qu'elle n'était pas une simple spectatrice dans l'histoire d'Ethan. Le cliquetis des couverts et les éclats de rire feutrés des invités semblaient former un fond sonore presque irréel, comme si la soirée entière était un théâtre où Sophia et Ethan jouaient un rôle imposé. Mais Sophia sentait que la vraie pièce commençait maintenant. Vanessa, visiblement vexée par l'intervention de Sophia, se rapprocha subtilement de la table où Ethan était assis, un sourire glacial aux lèvres. « Ethan » lança-t-elle doucement, avec ce ton mielleux qui laissait deviner sa rancune. « Tu te souviens de cette soirée, il y a 3 ans ?» Ethan fronça légèrement les sourcils, sentant l'ombre du passé tenter de s'imposer. Il savait ce que Vanessa cherchait, semer le doute, créer un malaise. Mais Sophia, debout à ses côtés, ne se laissa pas impressionner. Elle sentit la main d'Ethan se serrer légèrement dans la sienne, un soutien silencieux. À ce moment, Lucas, toujours plein de malice, prit la parole à nouveau. « Oh, c'est vrai ? Vous étiez là tous les deux. » Ethan avait promis quelque chose qu'il n'a jamais tenu. Un murmure parcourut la salle. Certains invités échangèrent des regards curieux, et pour un instant, Ethan sembla sur le point de rougir. Mais Sophia se leva, une détermination nouvelle dans le regard. Elle leva la main pour demander le silence. « Chers invités, dit-elle, sa voix calme mais ferme, je crois que nous avons tous des histoires que nous préférerions oublier. Mais il y a une vérité que vous devez connaître, Ethan est un homme de cœur et de courage. J'ai vu comment il agit dans les moments où personne ne le regarde. Et croyez-moi, c'est cette personne-là que je connais et respecte profondément. » Un silence respectueux tomba sur l'assemblée. Les murmures cessèrent, et même Vanessa sembla un instant déstabilisée. Sophia ne se contentait pas de défendre Ethan, elle révélait subtilement sa propre force et sa légitimité à ses côtés. Alors que tout le monde reprenait ses conversations, un retournement inattendu se produisit. Une serveuse, maladroite, renversa un plateau de coupe de champagne sur la robe de Vanessa. Le rouge du vin se mêla au blanc ivoire de sa robe, créant un contraste choquant. Les invités étouffèrent des exclamations, certains étouffant des rires nerveux. Vanessa, furieuse et humiliée, tenta de sauver les apparences, mais le malaise était palpable. Sophia s'avança, offrant discrètement un mouchoir et un sourire sincère. « Ne vous inquiétez pas, tout le monde fait des erreurs. » À cet instant précis, un éclat d'admiration traversa les yeux des invités. Sophia venait de transformer une situation embarrassante en un moment de grâce et de contrôle. Ethan, impressionné et profondément ému, posa sa main sur la sienne. Il murmura. « Tu es incroyable. » Vanessa, elle, se détourna, rouge de colère et de honte. Ce qu'elle avait prévu comme une soirée pour rappeler à tous qu'elle avait été l'ex de Ethan se retournait contre elle. Les rôles étaient inversés, Sophia n'était plus la nouvelle venue intimidée, mais la femme qui avait pris le contrôle de la situation. La soirée avançait, mais l'air était chargé d'une tension électrique. Vanessa, furieuse après l'incident du vin renversé, fixait Sophia avec un mélange de colère et de jalousie. Chaque sourire poli de Sophia semblait la provoquer,
et chaque regard échangé avec Ethan lui rappelait que son pouvoir sur lui s'était évanoui. « Tu crois vraiment que tu peux prendre ma place ?» lança Vanessa, la voix tremblante de rage, alors que Sophia et Ethan s'avançaient vers la piste de danse pour le prochain morceau. Sophia ne recula pas. Au contraire, elle se redressa et répondit avec calme. « Vanessa, il n'y a pas de place à prendre. Ethan et moi sommes simplement ici pour vivre notre propre histoire. » Un silence s'abattit sur les invités. Les convives, jusqu'alors observateurs passifs, se tournèrent vers elle, captivés par cette confrontation. Vanessa, piquée au vif, sourit avec amertume. « Tu penses vraiment pouvoir le changer, ou qu'il a changé pour toi ?» Ethan intervint enfin, sa voix ferme résonnant dans la salle. « Sophia n'a pas à me changer, Vanessa. Elle est parfaite telle qu'elle est, et je suis fière d'être à ses côtés. » Le choc fut palpable. Tous les invités se figèrent. Vanessa recula d'un pas, incapable de répondre. Ethan posa ses mains sur les épaules de Sophia et continua. « Et toi, tu devrais comprendre que le passé est le passé. Ce qui compte maintenant, c'est ici, c'est nous, et personne d'autre ne décidera de cela. » Sophia sentit son cœur battre plus fort, mais elle resta posée, fière. Elle comprit que ce moment n'était pas seulement une victoire pour elle, mais un signal clair pour tous. Elle n'était pas une simple spectatrice de la vie d'Ethan, et ce couple ne laisserait personne imposer ses règles ou ses jugements. Vanessa, humiliée publiquement, s'éloigna vers un coin de la salle, rouge de honte et incapable de masquer sa colère. Les invités chuchotèrent entre eux, certains admiratifs de Sophia, d'autres impressionnés par la fermeté d'Ethan. Alors que la musique reprenait, Ethan tendit la main à Sophia et l'invita à danser. Le regard de Sophia croisa celui de Vanessa une dernière fois. Cette fois, il n'y avait ni défi ni menace, juste une certitude silencieuse que ce qui était arrivé dans le passé ne pouvait plus nuire au présent. La piste de danse s'illumina sous les lumières tamisées. Sophia et Ethan tournaient doucement, unis, tandis que Vanessa restait sur le côté, spectatrice impuissante. La soirée, prévue comme un test, s'était transformée en affirmation, le passé était derrière eux, et leur amour venait de sortir plus fort que jamais. Alors que la nuit avançait et que les étoiles apparaissaient au-dessus du domaine Langford, la réception touchait à sa fin. Les invités, encore sous le choc de la confrontation précédente, commençaient à se regrouper pour les derniers toasts et les adieux. Vanessa, assise seule à l'écart, fixait Ethan et Sophia, un mélange de rage et d'amertume dans les yeux. Elle avait perdu non seulement la maîtrise de la situation, mais aussi l'illusion qu'elle pouvait encore avoir un impact sur leur relation. Ethan prit Sophia par la main et l'entraîna vers la terrasse, illuminée par des guirlandes de lumière douce. Le vent frais caressait leur visage, et pour la première fois depuis qu'ils étaient arrivés, Sophia se sentit totalement libre de respirer. « Tu as été incroyable ce soir », murmura Ethan, les yeux brillants de fierté. « Personne n'aurait pu me rendre plus fière que toi. » Sophia sourit, un mélange de soulagement et de victoire dans le regard. « Et toi, tu as montré à tout le monde que le passé ne peut plus dicter notre présent. » Mais alors qu'il croyait que la soirée se terminerait sur cette note douce, un invité fit une annonce qui captura immédiatement l'attention de tous ceux encore présents à l'intérieur. « Mesdames et messieurs, un dernier toast. Pour célébrer le couple le plus solide de la soirée, Ethan Blackwell et Sophia Carter. » Un silence étonné s'installa. Vanessa, stupéfaite, se leva à peine, incapable de réagir. Les convives levèrent leurs verres et applaudirent chaleureusement, certains avec un sourire admiratif, d'autres avec une admiration presque silencieuse. Ethan et Sophia échangèrent un regard complice, un mélange de tendresse et de triomphe. À ce moment précis, Vanessa comprit qu'elle avait non seulement perdu Ethan, mais que Sophia avait gagné le respect, l'admiration et l'amour de tous ceux présents. Le mariage, qui semblait destiné à raviver de vieilles blessures et à créer des tensions, avait en réalité servi de scène à la démonstration éclatante de la force et de l'assurance de Sophia. Sophia, rayonnante, posa sa tête contre l'épaule d'Ethan et murmura. « Je crois que c'est ici que notre vraie histoire commence. » Ethan sourit, un sourire calme et assuré, et répondit. « Oui, et cette fois, personne ne pourra l'éteindre. » Sous les lumières tamisées et le ciel étoilé, ils restèrent là, un couple uni et invincible, tandis que Vanessa regardait de loin, impuissante.
La soirée avait tourné à leur avantage, prouvant que la confiance, la dignité et le courage pouvaient transformer n'importe quelle épreuve en triomphe. Le mariage de l'ex avait été prévu comme un test, et il avait fini par révéler la puissance d'un amour vrai et solide, laissant derrière lui le passé et toutes ses ombres.